Hamwambia uka هوني عنك يا بني. Hamba hebo mwana hangu. Zione upuzi zinu ngweka udu wanadamu wazamba uizo. فوالله لو كانت امرأة حسنها ولها زوج يحبها لها ضرائر وأكثرن الناس عليها. Hamba ngamhulapvio wallahi bo mwana hangu. Kaidjadjo kiri mna mwanamshe udjiso hama ndawe bo mwana hangu. Ukena mdrume mtukufu, wa sheo, wa mahaba, ikawe ena yirumbi yahe mdrume hahe, mdrumshe hahe, utukuze mdrumshe hahe, lazima yakane ngoma, owandru wontsi pia wakena ngoma naye, wamwone uvu, wamkedjuma umrada naye na umvubwa naye. Mdzadze hahe hashemeza kodo mbada. Ayi, Badru. Abubakri hadja hawangaria. Le bala lindjia oharumwa wo mdji wa Madina. Wanadamu washemeza. Abubakri, ne mdrumshe hahe na Aisha washemeza. Hauka mdrume mwana ngena usiku. Tsi ndo utsoka mdrume mwana, sha Rasulallah. Na mna mwana ikayao halelwa ndo Aisha. Zanu wozila djudi lizindjia. Hamwindjia. Hamwireme hodahoni hamwala nontsi pia. Wadja mdrumshe pvala Answari hadja wangaria. Mswiba undjia hodahoni. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hawaswili. Hadja pvala hadja hawahunu. Walilao. Washemeza kodo mbada. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hasiha kantsi. Na mdzadze Aisha hamba ukaya wallahi. لم يجلس معي منذ قيل في ما قبل. Rangu ndo usiku affaire ilandisa, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadja kantsi usoni mwangu, wala kadja kantsi karibu nami, hata haidja hono usiku. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamwambia ukaya, ya Aisha, hampara hadji ikayao, mdru ngu paro mdru yaishiye ze ndrongoo yandzo yao. Hamba ya Aisha, قد بلغني كذا وكذا. Ngaridjuwao ukaya leo Mtrume yumwandza Aisha, bali hende mwando hata hauzisiwa ne maswahaba. من يحبك الناس, ando pviye mwanadamu ikao we umwandza ya Rasulallahi, we pvandre djumwandza. Hamba Aisha. Hauzisiwa kado ya pvili, endo pviye mwanadamu ikao we umwandza, hamba Aisha. Hauzisiwa kado ya raru, hamba أبوها, mbaba hahe. Opvenge baadi ya zihundro pvala. Mtrume kadja kantsi nde naye, sha baada hawaswili pvala hamba ukaya قد بلغني عنك كذا وكذا. Hakika, ziniwaswili ze ndrongoo zahaho ikao ndo zahambwa, no wandru ipvo ndo pvondze yapvo. إن برئت فسيبرئك الله. Ye ika ze ndrongoo zinu kudja zifanya, bahi Mnyezi Mungu ngudjo huwanilia, hauka ngudjo hupvesheleya. فإن كنت فعلت ذنبا, amma ika hufanya ndrongoo za dhambi, فاستغفر الله, tsaha samaha Mnyezi Mungu, وتوب إليه, utsahe na tauba ha Mnyezi Mungu, فإن العبد إذا عرف الذنب, hauka hini mwanadamu, ikao hadjuwa le dhambi lahahe, فاستغفر الله وتاب إليه، فتاب الله عليه. Mnyezi Mungu hamsamehe kama mwanadamu hadjuwa le dhambi lahahe. Mdzadze Aisha wakati ula hadjuwa hakantsi, harila hakantsi, ke mndru mdzadze wa Shingazidja, ili yahime yashindane wakati. Wakati ula hamba ukaya, يا أباه، يا أماه، جيبوا عني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namumdjibu ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mdzadze hahe na mbaba hahe waheza pvala wamba ukaya, لا ندري ما نقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Karitsudjuwa ngarimdjibu Mtrume ndrongoo hindri ni usiku wa leo yinu. Karitsudjuwa. Pvahe, mdzadze Aisha hamba ukaya, wallahi, ze ndrongoo zinu mzidjuwa rangu hale kamdjanambia. Nami katsimwambiani ukaya ze ndrongoo zinu ndjazifanya, kamna uniamini. Nami katsimwambiani uka tsizifanya, wallahi, Mnyezi Mungu haono ukaya mdjazifanya. Sha mdjo mwambiani izo mndru mbaba mwema, wa itrendwa djema, mwendza imani, na mbaba wa Mtrume Yusuf, hamba ukaya, فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. Yapvo ndo mbaba hanika ulo mlio, hwema hamisha shika undulumi, hauka pvo wakati uwo, mdzadze Aisha hakana maha 15. Ngambi pvo ngudju, mbaba wa Mtrume Yusuf hamba ukaya, hoswubiriya ndo ndjema, na hoswubiriya ndo khairi, والله المستعان على ما تصفون. Amma Mnyezi Mungu nde mwinyi uwaniliya ye mndru ikaya, nde mwinyi uwaniliya ye mlemevu ha izo ikao ndo mfanyao. Mdzadze Aisha hamba ukaya, wakati nda uda uwo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka uwe suraya, haka uhaze hali zahahe, ikao nda ndo ukanizo, Tsi hale hamwishiya. أبشري يا عائشة. Hamba tsihuferesha bo Aisha. إن الله سيبرئك. Hauka Mnyezi Mungu hahupvesheleya, hahuwaniliya. Wakati amwambiya namna ila, mdzadze wahe na mbaba wahe wamwambiya, قومي إليه, djuwa wa Mtrume, umtsushuliye, واشكري له واحمديه, umhimidiye, umshukuriye Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mdzadze Aisha hamba ukaya, لا أحمده, ntsina humhimidiya, ولا أشكر له, wala ntsina humshukuriya, ولا أحمد أحدا, wala ntsina uhimidiya hata mndru itsoka yontsi, إلا الله, bali Mnyezi Mungu ikao الذي برأني. Ikayao ndo yaniwaniliya, yanihaniya le kosa ikayao ndo yamba tsilifanya na mimi nalifanya. Holiho nde aya ikao ndo rayonesa pvanu handani. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haendjeza ye aya yakaurongoza maisilamu wakao wakati uwo, na nasi riliyo apvaha. Haswa, nasi riliyo apvaha. Hamba ka, ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا لقالوا هذا إفك مبين. Enge wandru maisilamu, wandru waamini Mnyezi Mungu, no mtrume wa haki wahahe, rangu wandru wa mahatru wandru washe, wakati wazishiya, watamiya ndjema morohoni hawo, watamuhono mafurani, ukazana waziri kadjalingana na mndru fulani. Basi wallahi, idjo kazi, ika ndrongo ndjema, huwanidjuo, hauka mdjo kamwamba ukaya, linu kunu wo bila kazi wa Aisha. Pvanu ngapvo mndru pvoko ika leo hambwa harende, mndru sukuti hahana, ngapvo mndru pvoko tsibahi, kafudhalika mndru hama Aisha, mndru ikao halelwa ni Abu Bakr bin Siddiq, radhiyallahu anhu. Kadjadjo subuti kali wafanya ndrongo mbi. Opvange Mnyezi Mungu wakati ula hakaushiya maisilamu, hakauwarongoza, hauwatsibuliya uka enge nyi wandru wenu, mdjo kamfanya mhaniya Aisha raha ye djakaya zitsambaliya. إذ تلقونه بألسنتكم وتلقونه بأنفسكم. Ay, mkazana ngamzambao heze ndimi zahanyu. وتلقونه بأفواهكم. Na uzamba he malomo yahanyu. Ani ngamzambao, he namna ikao mwandzao, mzitsambaze, eze ndrabo izo, no unafiki uwo, no upve uwo, no muomwi uwo, haumenya ye mndru wahatru, تحسبونه هينا. Ngamzirengao upuzi na tsi ndrongo pvoko kanyina hata mba ushahidi. Na iyo ha Mnyezi Mungu hakika iyo ndrongo ndziro halisi halisi. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurongoa, يعدكم الله، يعدكم الله, na Mnyezi Mungu mwedhiyoni, ألا تعودوا لمثله أبدا, uka upeu, na roho mbi, na dhwana mbi, na oho kazana ndrabo, mtsiziredjeyi mdo zifanye nyi wandru ikao ndo maisilamu. إن كنتم مؤمنين, yeka kweli mwamini Mnyezi Mungu ha ukweli. Kwezi ha ushashi, iyo nde hadisi ikao ndo ye mwananyasi al-Ustadh Said Muhammad Said yarisomea eze Qur'ani iyo, opvo ngamtsondeleya ho nyuma apvo, na mtsani samaha holiho ndo ule, tsipvesha marahaba ye madji, hauka pvo kamba ndziya, nami ngamziya. وأخيرا، نسأل الله تعالى أن يرزقنا شفاعته ويرزقنا علما نافعا وكمال التقوى. اللهم بارك هذا النكاح وارزقهم أولادا صالحة مطمئنة القلوب. اللهم ارزقهم كمال متابعة له ظاهرا وباطنا في عافية والسلامة، وحققهم بالتقوى والاستقامة، وعليهم من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أستاذ. Ngunahu hifadhi, ya hifadhi mafundi watru wontsi pia walo pvanu. Ngwadja ilekana ze ndrongo wazamba pvanu rizishiya, eka rizishiya rizirenge, sha eka rizirenge tsena rirumie, ba iyo ndeze fawaidi za usoma. Ngwadja iliye yaripve umri mle sontsi pia na mashisho mema ya udoisha norenge. Wakati unu, hama ndeheli fundi wangu, fundi Hadjia Rabia, ngarudjo utabaruku ne maulida ya Barzanji, na ngarudjo dunge entrée ya handani, wadzima na fundi wangu, fundi watru, Al-Ustadh Badawi Ahmed, tafadhal.